Šukar arakh, pakjava len dikhutne, šukar alen panda ki jekh emisija tari Roma EU Web TV portal. Nadinava ma deka dikhena ma šukar hem deka tonsko i tano sa okej. Me mangava sar prvo te pozdravinav hem te selamikirav sa amare dikhutnen. Hem, normalno, povikujnava tumen te šaj te širinen maksimalno akaja live emisija koja so džala specijalno tumenge. A pokasno ka ava kola gostija, znači, avdive pripremingjem tumenge, kova so ni hari na sumnjava deka maksimalno ka oven relaksirime hem šukar. Znači, ka osetinen tumen fino. A pred se mangava te bičhalav jekh apel dži tumende, deka avdisutno gosti so isi amen avela tari muzičko bronža. Znači, manuš kova so mukla jekh baro trago barem ko muzičko sveto, amende ki romani populacija, normalno, džanena le, leskere gilja sigurno džanena i ov da sar ličnost, neli, džanena le, a džanena le pretežno kaj leskiri adaja specijalno nesavi obleka, znači, ov uvek i tano nešto ekstravagantno ko pre spotija, znači, uvek nešto ikalela nese neve trendija, ake kastar kerela pe lafi, znači, ka ovel tumen adava šajipa ko teko e emisijakoro, normalno, te upoznanen le. Bute hari minutenge, ka ovel tumen adava šajipa te dikhen koj tano, znači, amaro eratutno gosti ki emisija Odova sium me. Pre se, pre te dža amen amare muzičko emisijaja, bi zamolinava hem povikujnava tumen, ako šaj, znači, te širinen akava live, te ova ko pobaro broj, neli, soske ka ma oven ko adava smislo, me bi vakerava, ke agjaar ka koristinav jekh lafi, ma oven nesebično, nego nesebično baš spodelinen, ta bi te šaj, neli, javera da manuša akalestar baš onaka te osetinen pe šukar. Te dikhen jekh živa legenda, jekh dživdi legenda, barem amende ki romani populacija. Širinen, znači, o live nesebično, hem me adaleske zahvalinava, znači, pojedinačno sekaste. Šukar i tano te napomenina deka tumen ka ovel tumen isto šajipa te dikhen amen i preku o portali, znači, ki amari web stranica, odnosno i stranica preku i Facebook stranica, koja so isto anav phiravela Roma EU Web TV portal, hem normalno dži ko platforma YouTube, ka ovel tumen isto šajipa te dikhen amen, znači, hem te pratinen amen. Sar ka roden ki YouTube stranica, roden Roma Integration Centrum, te ka ovel tumen o šajipa, znači, te dikhen mi slika, ka pritisnen ki slika, ako svignela pe tumenge, šaj te like te keren ili pa te abonirinen, i agjaar da ka oven uvek informirime, znači, amare programenca kola soj, znači, redovno tumenge ko kurko ma najhari duj trin puti. Pre amen te dža izborna kampanjenca, pre amen te dža nesave popisenca, znači, akana ka vakerava tumenge, pružinela pe šansa te uživina ki jekh but šuži muzičko programa, pa adaleske povikujnava tumen nesebično te širinen o live. Ta bi te ova, neli, ko panda pobaro broj. Širinen o live nesebično, te ova ko pobaro broj. Jekh pozdrav bičhalava dži ko Čuki Hafiz, Čuki Hafiz, jekh baro selami dži leste, te leskere familijate, dži ko Ahmed Fejzulov, znači, amaro phral tari Francija, jekh baro selami dži leste, te leskere familijate, isto dži ki Perijana Sven, jekh baro pozdrav, isto me phraleske da, e babeskere, znači, jekh baro pozdrav, hem normalno sa okola kola dikhena amen i preku i platforma YouTube. YouTube. Sar so, soj tane o šukar bukja ako dikhena preku YouTube, šaj te dikhena amen ki baro, neli, ko baro monitor, odnosno ki bari televizija, familijarno šaj te bešan, hem te dikhen tumenge, znači, te uživinen ko amare prekrasna emisija kola so tumenge prikažime. Me mangava te koristinav i šansa te zahvalinava pojedinačno panda jekh puti sa okolenge kola so pozitivna komentara mukena, hem pozitivno spodelinena, hem pozitivno palo emisija da mange katolirinena, hem šuže komentara mukena. Me našti odgovorinava, ni pa retko, mora te priznanav deka taro opravdime razlogija našti te odgovorinav ko seko tumaro šužo komentari, no čitinava len. Verujnen deka čitinava tumare šuže komentara, tumare pozitivna komentara, erati Almaja so sine amen i emisija, znači, resle mange but šuže pozitivna komentara, oven saste ki pohvala emisijake, mange sar ličnost i Almake da, znači, ake pozdrav isto lake da, dokolku dikhela amen, hem pana jekh puti vakerava, mangava samo te koristinav i šansa te zahvalinava ma sekaske pojedinačno. Spodelinen o live, nesebično, ake jekh baro pozdrav dži ko Ašmet Osmanovski, hem ma te bistrav mo bručeti, avdive mancar akate, adava tari Amerika, mislinava, Gune, Monika Ibrahim, Nadinava ma deka ki Amerika šukar i o vreme. Specijalno alo e Ali Bajrameske, soske ov tano jekh baro fani taro Ali Bajram. Džanava, adaleske jekh pozdrav leske te Monikake, znači, dži ki Amerika. Hem dži ko kako Dževati obavezno. Jekh manuš kova so mukle isto ovde bari, neli, baro trago ki amari romani populacija. Amen džaja podur, amen džaja podur ki amari redovno programaja, hem sar so vakergjum ka povikujnav tumen nesebično širinen o live, ta bi te ova pana ko pobaro broj, te dikhen akale živa legenda, me na sumnjinav uopšte ko odova, deka ka uživina maksimalno. Amen te dža podur ki amare muzičko programaja, avdive povikingjum, znači, sar so već ine tumen adava šajipa te dikhen i o reklame da so kursiringje akana momentalno ko socijalna mreže. Dikhlen koj tano avdisutno gosti, avdisutno gosti tano o gelavutno amari dživdi romani legenda, o rajo Ali Bajram, jekh romani čeren. Pa šukar arakh, Ali, ako dozvolinea, me ne bi persirinav tu, nego ka dža odma ko Ali, a dokolku tu mangea, može i te persirinav, nane niso problem. Šukar arakh te vakerav sarinenge tumenge da te, sa e gledačenge so dikhena amen. So te vakerav, selam sarinenge so te pratinen akaja emisija. Pa, me sijum akate te odgovorinav ko adava prašanje so ka pučen, so ka te zabavina amen ko akava pharo vreme harica, te nakhava akaja rada, akale emisija. Ali, sar prvo, me osetinava privilegirimo, mora te vakerav tuke soske osetinava privilegirimo. Prvo, so avava, na ka preterinav, ali ka vakerav okova so bešela mange ko srce. Prvo, me sijum but zadovoljno, hem but srećno so avava tari amari Šutka, koja so i mange najšuži ko celo sveto. Privilegij tano. Na šunea šukar. Dobro. Dobro. Džane so ka kera, ka čhava tut o mikrofoni, ta bi te šune ma šaj pošukar. Koga ka mange te kere lafi, pa ka muka tu pale, važi? E, akana šunea ma šaj pošukar ili? Šunea ma pošukar. Dobro e, odlično. E, agjaar, privilegij isi ma so avava tari Šutka, em isi ma adaja šansa, znači, te pendžarav e manušen kola soj tane dživde legende ki Šutka. Jekh adalendar sian o Ali Bajram. Amen nedavno e Nečkoja keda sine amen akate jekh programa, znači, već pelo to anav, tu prestrojimo sian maškar ko adala prva, te vakerav, generacija kola so kergjen muzičko reforma, znači, ki Šutka, muzičko reforma ko način, pošto iklilen više taro adala muzike sar so kerela ine pe o Gaši Nejat, te vakerav, ili pa o kola sine ko adava vreme, ake o Nejati džanav, o Gaši Nejat si, pale me potikno sijum ki generacija, adaleske o Šemo, o Šemo gilala sine toga, znači, tumen angen adala prva generacija, angen jekh reforma ki Šutka, javer muzika te šunel pe, adaleske osetinava privilegirimo baš asavke manušen te pendžarav em te džanav sar, znači, tumen počingen ko tumare adala prva karijere. Pa, sar prvo, mangava te pozdravinav tut, taj te familija, em ov sasto so tu prihvatindan te ove avdive mo gosti. Akava i mange posebno privilegija. Ov sasto, so penegjan amen, normalno. I na sine prilika te odbinav tut, pošto mangava te ovav ko asavko javno portali te izvestinav but bukja amare manušenge, amare Romenge, pogotovo tari Šutka so but bukja na džanena bašo Ali Bajram, o Ali Bajram tari Šutka, ama već ola bisterge izgleda koj o Ali Bajram, nane i buti te vakera, pošto but emisije šungjum tutar, i na sijum sine zadovolno taro me kolege so kerge but lafija. So šungjum lengere komentara. Normalno, vakerge dosta bukja, ama na sine dobro, kaj i, mislinav, iskrena, pošto kala emisije kerena pe so te ova harica iskrena. Na akana te sar so živina ko životo, džane, te kera amen sa, agjaar sine, okova agjaar sine, harica valjani te ova iskrena ko životo. Znači, te vakera okova koj so vredinela, so sine, sar sine, i o Alija na izumiringja panda so mislinela i Šutka. Ako i Šutka na pratinela e Alijaskere gile, isi avera, mislinav, sekas isi pi publika, i te vakerav tuke, me sijum zadovolno taro sa o manuša, najharica tari Šutka, pravo te vakerav. A inače so ka puče ma, sar potekninava, kotar, ake ma te čhinava, ka vakerav tuke, me potekninava tari muzičko familija, kova mo dat rahmetlija sine isto muzičari, mo kako muzičari. Šaj slobodno anava da te koristine, vakero anava lengere, ali slobodno. Džanena le, mo dat, mo kako Feriko. Znači, tari bijatiri strana, mo papo, o Džemaili, o phraleskoro Redžepi, pa te vakera o Farčo isto popularno, džesisti e Fetaeso, baš ga ovi mo vujko. Znači, amen potikne hem tari muščani, hem tari džuvljani strana familijarno muzičari. I panda, panda do deneska kaj isi amen i terni generacija amari, so nasledinena amen. Znači, mangava te vakerav, amen, me počmingjum sar muzičari prvo, znači, taro me tikne berša, taro 13 berš. Man keda sine ma 13 berš, lele mange elektronka, armonika togaš, džanena. I borinava ma sine megju zvezdi so vakerel pes togaš so sine o Šemo, Nejati, panda so avena amenge sine tari Kosovo muzičarja i tako dalje. I uspeingjum megju adava te kerav karijera muzičko me armonikaja, kova so dosta phirne muzičarenca taro me tikne berša bašagjum. Znači, me di šungjum o razgovora. Trebela, znači, seko manuš te spomninel okole manušen kasaja bašavge, kasaja ange pi karijera hem sar dobinge adaja karijera. Znači, me slobodno šaj te vakerav, ki mi karijera me počmingjum prvo, me bratučetencar, e Šainea, taro Barake o gitaristi, ov sine harmonikaš, ali posle jedno vreme gitaristi, o phraleskoro Džeseja, e me. Amen sijam sine trin džene, kova so vodinaja sine but berša terno, sar počmingjum, sar orkestar Dinastija. Znači, palo adava uključingjum ma posle ko orkestar, but džene šunava vakerena bašo Mameri, na vakerena koj o Mameri. O Mameri sine vrvno muzičari, kova ki Grčka isi le prvo than astardo buzukoja, megju o Grkija, o buzuko tano potiknela, znači, tari Grcija. Ov angja adava instrumenti, ama kate dobingja sine ki Grcija prvo than, i togaš, ko adava vreme leskiri karijera, ko orkestar bašalgjum Leada, kova so sine ti familija o Bajrami, o saksofondžija, ko džanea Kovači. Ov sine amencar, pa o Rajko ki Germanija, so i akana momentalno e Ramizeskoro dat, ko orkestar, pa o Kadrija kate so biknela te pikija, panda sine pa o Tairi, pa meningjam posle panda orkestar, palo amencar o Šaipi posle, eke džumušlja so vakergja kova puti o Nečko, a o Šaipi sine jekh vrvno muzičari, isto agjaar, ko džumuši. A inače, pred sa akala muzičara, bašalgjum but purane generacijenca, palo adava, e Kadrija na džanava tu dali džanea, rahmetlija Ilmijaskoro pobaro phral, e Turkjaneskoro dat, džumušlija. Dži oleja šalgjum adaja purani generacija, me beršende sijum sine ko 16, 17, o rom sine ko 60 berš te vakera. I adava vreme o Salija saksofonea sine, tari Šutka, na džanav dali isto le da pendžarea. Ov sine isto ko adava vreme amencar. Palo adava, kergjam orkestar, kova so vodinela pe sine Tato Nilaj, o Elezi taro Kavadarci sine mancar saksofonisti, o Ismeti bas gitaraja, mo dat sine amencar organaja, isto kate sine amen o Suljo Mustafa, jekh bašala sine Džesi o phral, jekh gitara. Znači, sijam sine but jako orkestar, jekh sezona, jekh pandž šov berš i kergjam efta, dži ko 10 berš zaedno sijam sine. Znači, but orkestara palo adava menisalilo, dži ko kraj alo, e Feta da leljum le. O man na lelja ma, ki adaja sezona ko adava popularnost keda sine ov leskoro, ama alo vreme me le lelum le, znači, te bašalel mancar jekh berš bašalgja skoro, i više dikhaja kaj normalno, rom otkažinela pes, sine taro bašalibe, na, Pa berša da, berša da, ali, berša da. Ja, inače, panda te vlečina le sine te ovel amencar, ali agjaar nakhagja sa. E akana te vakerav sar aljum dži ko izvesnost te ova pejači. Znači, me bašalgjum dosta berša na giljavava sine. Znači, me sijum sine mange čisto muzičari. Ali keda pojavisalo jekh periodi, znači, počmingjum te pišinav gilja me amaleske e Iceske, kek pozdrav dži leste. Ov giljavela sine sar tikno grčka gilja. Giljavela sine e Demiralijaja, keda avela sine kate ki Šutka o Demiralija, ov sine tikno o Ice, 10, 12 godina agjaar. Lela le sine, ov giljavela sine grčka gilja. I mange čhavo but šukar avtoritetno sine, togaš na sniminela sine nikoj. I jekh čita sniminela sine, samo demo snimke, i nikoj javer na sniminela sine. Sniminena sine amare čhave kate, adava da te vakera, znači sine pejačija. Sine pejačija o Roki, o Tajri, o Sejnuri, o Ramko počmingja te giljavela sine togaš isto. Sine amen but pejačija ki Šutka. Sniminena sine sa demo snimke sine, kerena peske, i dena sine ko produkcije, na sine šanse te khuven ko produkcije. Znači, soske, te puča amen. Ma te uljanen mange me mala, ili po narodo, te me kekjo alija, so ka vakerava kala lafija, mora te vakerav len. Znači, me togaš phragjum prvo drumo, sar demo snimka kergjam e Icea, vikingjum le mande kate ko studio, kergjum leske taro grčka, kergjum leske romane gilja, kergjam leske pandž gilja, dengjum le me gilja, kola so but palo bajagi vreme me ikalgjum adala, so snimingjum len profesionalno. E, ama sar alija adaja buti. Znači, manuš dokolku nae le jekh sar ljubomora, ov našti postignela ništo. O prvo, keda šunaja sine amen me amale Ice, but šukar giljavela. Ama nikoj na vakerela but šukar bašalgja kate. Alo, ama. Znači, nikoj na vakerela be, koj bašalgja kate be. Znači, but šukar giljagja o čhavo. I me radujnava sine, okej. Ali mi daj ko adava momenti rahmetlija, phenela: Šun, Ali. Tu sian harmonikaš, inum ki harmonika. Ako tu na giljavea, me ka biknav ti harmonika. E, be, na vaćiljum me. Sar be adava, ja vakerela agjaar. E, uštiljum me, avdive tajsa, avdive tajsa, mora sine te počminav te giljavav. Ajde, pari, pari, geljam ki vojska, ajde nastapingjum ki vojska, starava prvo than ki Priština, togaš sine za štafeta, posledno berš sine, štafeta sine Titoskiri, i me učestvingjum ko Boro Rami sathe, astarava prvo than duje gilencar, giljagjum sine togaš taro Muaremi, Zašto si ti kose, em taro Šaban Bajramović Geljan dade. Znači, togaš sine džane so ludilo sine ki vojska, a te astarava prvo than, i otar počminava te spreminav o gilja snimibaske, mle kola so sine so giljagja so dingjum sine Ice, štar gilja, pandž romane, i kergjam panda pandž gilja, me bratučeteja o Nurija, tari Švedska, na džanav dali džanea le o gitaristi. Ov i tano momentalno nastavniko. Ne, izvinava, ali na džanav, ali. O Nurija, te napomenina samo, mangum te podsetinav tut samo, ali. Tu bašalgjan isto me tetinoja da, na? Ja, ja, ja. Me, po vreme, but kriza sine amenge, togaš adava vreme bašo saksifondžije, nali džanena, o amare narodo, kao popurane. I amen sijam sine togaš trin manuša, uvek trin džene bašalela pe sine. Hem lava sine mange pejačija. I togaš o Nedžo sine mancar džumbušea, o Bajrami džesea, me, i saksifondžije tamam ka zakažinen te aven upral negdar taro Debar te vakerav, taro Kičevo, katar, katar, avdive alo tajsa na avela, na avela. I mora te prasta tele, kaska arakhe slobodno, poviše arakhaja sine slobodno ke o Božo tari mahala, pa o Asani, pa o Jašari, akana momentalno tano ko Niši živinela, o Jašari bašalgja mancar isto dosta vreme, o Mato, te vakerav taro Zlakukjani. Me na kagum so te vakerav tuke but muzičarja, akana našti da baš, taka, bašalgjan li tu e Ramče, e Demčoja, isto, mislim. Da, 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 Južni Kolači, lenca da sine amen bijava. E Feruzea, isto agjaar, keda snimingjum više, znači, profesionalno. Više e Feruzea sine amen već dogovora, gostuvanje, koncertija, te vakerav, sine amen but gostuvanje lea, kola so faktički počmingja te lela amen, tingarela amen ki Bugarija, ki Švajcarija, ki Germanija, ki Albanija, ki Priština. Znači, but džene džanena e phuvenge sarinenge, ama baši Albanija na džanena kaj me but zadovolno sijum sine tari Albanija, kaj but bari publika isi ma ki Albanija da. Adava te džanen. Znači, na samo ki Albanija, nego i ki Bugarija da. Ali da, me akava lično šungjum. Bugarija, znači, me sum but blagodarno. I Bugarija do deneska, znači, do deneska, i panda, dori gostinava panda, ko bijava džava, ko diskoteke panda, i tako dalje. A isto tari Bugarija, isto te vakerav tumen kaj me sum producenti ki Sani Muzik, znači, ki bari diskografsko kukja, kote tano Ateo Azizi, i Sofi Marinova, ate tane but bare zvezde, me sum ate muzički urednik. Znači, taro 2003. godina, te vakerav, si ma dogovor, panda dogovor te avela. I adaleske da me na sminava se te pojavinava, ake alam dži koda te vakerav tumenge, da o dogovori tano mla asavko menadžersko, so našti sekogaš kaj mangava me te pojavinava. Adava sine o problemija, jekh, o dujto, me sijum členi ko ZAMP. Me bičhalgjum tuke sine harica te prelistine, bašo da te dikhe, na džanav dali dikhljan. Oje, znači, kratko samo prelistingjum, tačno. Ko ZAMP sijum členi taro 89. godina, koga so isi ma dži avdive prijavime 240 gilja džehena, mle, lično. Hem plus osnivingjum so dengjum averenge, mislinava. I adava ZAMP značinela, znači, ZAMP tano zaštita na avtorski i muzički prava ko celo sveto. Amen sijam već ki Evropa. Na sijam, demek, sa i Makedonija, amen sijam ki Evropa. Me sijum sine prvo i Srbija, ko Beograd uključimo, posle keda odvingjam amen, korkori ola odvingje amen, čhigja amen ki Makedonija, i me sijum ate. Adava značinela, znači, o ZAMP. Me, kote nastapinava sine, mangea na mangela i televizija, mange mora sine te platina. I adava sebepi, te vakerav tumenge ki adala da isto phravdjola tema, te objasninav tumenge, demek, o Šutel televizija panda do deneska tano dolžniko bašo ZAMP, baši me gilja so mukhena sine, i keda dozningja adava goninela le te platinel o ZAMP, ov faktički počmingje te čhinaven o gilja ki televizija Šutel te mukhen mle. O narodo džana, rodena taro Ali Bajrami, avdive sniminava, tajsa phageno kaseta, odori o video, sa e narodoske phena, nane amen taro Ali Bajrami, narodo avena kheral, dava len video kasete, pa džana ingarena, epten ka mukhen e gili, pa palem ka phagen i kaseta. I sa agjaar desinela pe sine. Soske, me na džanava. Džanava samo jekh, mislinge bašo ZAMP so trebela te platinel pe sa adava. A me amalo muzičarja kritikujnena ma sine togaš, vakerena be, soske ave Ali be. Pa ne mora, me na mangava adava. Korkori o ZAMP adava dikhela peske so mukhela i programa, akana već tu si tu portali džanea sar džala adava, so značinela, em so mora te platinel pe sa adava. Apsolutno. O BTR, doduša, na sine ma akala problemija, ali sine ma problemija ko BTR o manuša okola so mukhena, o DJ andre, džane, so mukhena ko studio so kerena sine buti. Ola sar te phene, sa me dušmajna sine manuša. Siklile peske, znači, jekh stili o muzičarja, amare sikagirena agjaar, kova but nane šukar adava, ka vakerav le, znači, me sar profesionalno muzičari siklilum keda ka džav te nastapinav negde, dolžno tani televizija ti minutaža te gilja te platinel len so tu nastapingjan. A ola sar siklile? Ola siklile ka džan ka otkupinen e manušen, ake ko Šutel primer ka džan, ka platinen de svetloske, de nekaske o manuša so kerena te buti, sar akana ake tu, ale Sevgjul, ka dikh muk poviše, počesto me gilja, te džane ka kinena ka kova. I sine ma prilika ko BTR, doduša možda Zorane na džanela sine, ali adala obrabotime so sine ate, me palo adava trebela sine te sniminav spot, ake dikha e grupa, akana nane te spomninav len koj sar so, alena pivja gajbenca, sudžukija, hajbe koa, e čhaven kerena len džane so, top. I o čhave siklile peske ko adava dive, i tajsutno dive, so ka dikhe, isto manuše, pa isto, isto manuše, pa isto. Ake adava i tano amende so ulo agjaar, so našagja li akate. Ama ki Evropa našti našavna, Evropa peske but, but, akana so iklila kala internet, kala telefona, šukir te vakera so manuša dikhena kerena. Me, te vakerav tuke, me sar Alija, me na sum zadovolno kaj trebela te ol sine kaj Šutel televizija te postojnel. Me na džanav ni koj dikhela la stvarno. Soske, ka kritikujnav, komotno, me pomožingjum adale televizijake. 5 berš buti kergjum ki televizija late. Bizo pare kergjum buti. mangea te verujnen, mangea ma verujnen, neka vakerel slobodno, neki ko kaj nane agjaar. Ko radio do ko Šuto, upreda keda kerge, 5 berš kergjum buti so svoja tehnika, so sve, dinare na lelem. I nekoj tuke agjaar te iranel dumo, te na mukel tut ki televizija, te diskriminirel tut, to e idiotska rabota. Idiotska rabota. Pa dobro, ama ali, dikh akana, da. Aj te irana amen ko akava, samo manglum jekh tikno, te irana amen ko adala prva početna, te vakerav, tre korakja ko muzičko sveto. Tu but šukar objasningjan, iskreno, tu sian jekh retko gosti kova so korkori već džanela o prašanje, em odgovorinela. Znači, ko seko slučaj, lela mandar dosta prašanja, ama ti... Ali ka mukha za tuke, pa nane problemi. Ajde, ka irana amen ko adava. Ka dža, ka dža ko adava, ka dža ko adava. Prvo te irana amen, ali, ko adala tre prva korakja, tu vakergjan deka nekogaš osetingjan adava, okej, man isi ma isto vokali, me da šaj te giljavav. Sar prvo počingjan so, sar tekstopisco, ajde, agjaar ka vakerav, znači, komponirine ine gilja, muzika da najverovatno, znači, teksti, hem i muzika najverovatno. Hem počingjan tre gilja te ikale. Koja sine prvo kaseta tri, ili CD, ili već so sine ko adava vreme, hem dali ka šaj te izdvojine nisave hiti, nisavo hiti tari adaja kaseta? Šaj kompletno i te giljavela da. Te vakerav tuke iskreno, i kaseta snimisali mi 87. godina. Ama e zakasningja te iklol. Soske zakasningja? Znači, i makedonsko televizija sniminela sine o kasete palando. Po valando štampinela sine adari. I phanle više o valando, ange peske mašine tari Italija ki televizija ki makedonsko. I obećingja mange togaš uredniko Mate Gruevski, phenela, šungja o materijali kaj snimingjam amen so Samanta togaš. I adava da ka vakerav tumen, i Samanta prvo puti togaš sniminela mancar, lelum len, sar kopija na Južni vetar, o Fakrudini. O Fakrudini sine, neli, o Fakrudini. O Fakrudini sine. Samo Fakrudini, mo sebo sine, o Mitko Vojniko sine. Znači, ola dujdžane bašalne ki kaseta, e me, togaš iklilja adaja, snimingjam adava snimka, ko privatno snimingjum la, za da te priminel la nekoj, but teško sine, palem ka irana ma, te sniminen nekoj sine original. Trebela me amala te oven zahvalno, adava sine o lafi, sarine o pejačija. Znači, televizija našti sonena sine romane gilja nikad. Na samo ki Makedonija. Ni ko Jugodikst, ni ko Beograd, nigde. Ko Niš sniminena peske sine niška manuša, ama amare ingarge materijala. Na primisali le zaradi dikcija vakerena. Tu našti ko srpsko, pošto me da počmingjum so prvo so srpsko te giljava, ako na kera amen srpsko lafi, normalno da dikcija nane amen, ma te hovavgjova. Znači, jekh čhibano keda ka kerel romane lafi, amen džanaja sar ka kerel lafi. I adaleske otkažisaljum me odma, isi ma amen me gilja, soske prvo sine spremime, em do deneska ke me sniminava len, pande kera len o gilja. Štar gilja tane spremime, snimime tane sa, ali prvo mange na sviđinena pes. I adaleske odma kergjam jekh komparacija, te sniminel pes romane. I od koga snimingjam i kaseta, o Koturi ingargjam ki televizija, našti sekoj te khuvel sine ki televizija, dok na sniminea za radio, te ovel tut najmalku jedno 100 gilja ko radio. Man sine ma nekolku gilja, na 100, ama po ariza sine ma taro 100. Lengere izvorna gilja, mešime akala ke teka kana da so sniminava, sa togaš snimime tane so čalgi. I šungje o materijali, čudinena pe manuša, togaš prvo puti ritam mašina šunena, šunena moderni instrumentija. Phenela li tu, vakerela, ka mukhe akate o materijali, ne te de le nigde. Akatar ka štampinel pes. E keda ka ovel, ma skirin tu, keda ka aven o mašine, amen togaš ka štampina prvo ti kaseta, vakerela, tari makedonsko televizija. Točno adžikergjum 89. godina, me na džanava kaj iklili kaseta, anena la mange tari Germanija o Nardo, avena ko Vordja šunea, phenava, kotar akala snimke gele ko Nardo sa. I anela la upral, o čhavo bistergjum anav leskoro, jekh anela mange kaseta, le, le, me dikhav i kaseta, džane sar, prvo, de ma, phena, kozom valjani ka platinav tuke. Na, vakerela, ki tumende da muklela. Džan tumende da kin, ama adava dive na dela sine. Amen našti geljam nigde, biknela pe sine kaj o Hamo kote si sine dukjana, sine amen jekh dukjana te. I amen adžikera te phravgjol dive sabale me amalencar, sarine, setinava ma amal motore jekh, o Sabrija, lela amen džaja, kinaja kasete. Anaja o kasete, bešaja sine kate mande, ki terasa mukljam, radujnaja amen. Znači, 89. godina snimi prvo kaseta Ola me mangav, koja so iklili 89. godina. But adžikergjum te vakerav tuke pravo, ama Aliko Medani, 89. Od togaš me sar phravgjum udara ki Makedonsko televizija, phravdilo sa amare Romenge than te počminen te sniminen faktički palo mande o romane gilja. Akava na vakergje le ki te emisija ke me ka vakerav le. Sarine sine pejači angleder mande. Sarine sine len demo snimke. Naj te khuvav len ko anava sa me amalen. Ama dži ko original našti khuvena sine. Sarine khuvaven ko Južni vetar, ka džan ko Beograd. Mi kaseta Ola me mangav snimi em ki Makedonsko televizija iklili, em taro Radio televizija Beograd. Znači, bikimo materijali em odori, a em ki Germanija. Ali, pa pošto keraja lafi taro adava jekh hiti kova so sarine amen džanaja, već dikhava kate amare dikhutne pozdravinena tu, selami kerena tu, pošto već akana navedingjan koja sine adava hiti, prepoznatljivo i tani don deneska živinela adaja gili. Nane samo adava, i prvo kaseta sine ma. Znači, sar ka počmina. Tari Ola me mangav. E dušmaningoro kefi tu angjam. O dive sakal, znači, kaske, kaske, a ti sine, e rat, slika dikhava. Činge me dajake. Skoro sine takti. Ako Jekh gili mange so ačhile ki godi, normalno, isi tu sa adala hiti, ama jekh ine posebno, amala tu leljan me kamlja, mislinava agjaar nešto sine. Znači, adaja sine jekh trito kaseta više. A, pa dobro. Ka resa ki trito, ač po hari prvo ki prvo te ačhova, ač hari sigari. Ač po hari ki prvo ačhova. Ola me mangav. Dali ka šaj jekh tikno delo te šuna adalestar ipak? Šaj, šaj. Ola me mangav, ola me mangav, baši late daje nasvalo peljum. Baši late nasvalo peljum, mi daj man dikhel, žano oj rovel. So pučena man amalalen, dali ola me mangav, baši late čhavalen nasvalo peljum. Ake, adava e kratko delo sine, em but mangava te vakerav, te pozdravinav me amale e Ramko, kova but džene mislinge i e Ramkoskiri, ali da vakergja lenge keda sine ko Šuto, šungjum e emisija, dosta manuša pučena sine tari gili, vakergja e manušenge kaj tani gili lično mli. Znači, originalno snimimi tani mandar, a oj tani kerdi 83. godina. Phengjum tumenge sar počmingja, togaš dengjum la Iceske te giljavel la, giljagja o Ice. Ola me mangav, o dive sakalo, amala leljan me kamlja, kaske, kaske, tuk seva detkja. Štar gilja dengjum le Ice, znači, demo snimka sine kerdi samo. I but narodo šungela togaš. Palo dova, me keda geljum vojniko, panda niklili sine i kaseta, na snimingjum. A snimimi sine već. Me so snimingjum la lično. Ama ov šungja i demo snimka taro Ice, i ki univerzalna sala, me aljum ko odsustvo tari vojska, čak rungjum keda šungjum keda giljagja la o Ramko, phena, kotar o čhavo, phena, akana panda niklili kaseta, ov te giljavel la, kaj sa o narodo ka mislinen kaj leskiri. I točno o narodo mislingje do deneska kaj leskiri. ali fala palo amaleske, i vakerela istina. Ne, iskreno i tano, Ramko i tano iskreno, akana na soj mange bratučeti, nego iskreno vakerela, otke, znači, me upoznajnum e Ramko baš onaka. Keda neka si bili, znači, na nešto. Dali korkori pišingjan akala tekstija, ko, znači, aj ka počina tari o hiti, pošto i ova nema hiti, togaš, keda vikinđum te dav le gila, ova alo mange jekhe strofaja. Akaj prvo. Melodija, ja le sine, pal Mal Amerika, pal Čučka, 63 rom, akana si lende mule. Znači, naše džanale. Ov da vikinela pe sine, mislinava, Muzoli, na džanava sar jekh rom, olestar lele jekh strofa, em i melodija alo sine, i me šunava i kergjum lake refreni, kergjum lake dujto strofa, kergjum lake trito strofa. Znači, ikljola i gili kaj pišimi tani zajedničko Icea. Našti vakerava samo me, normalno. O Ice ange i strofa, me kergjum la, aranžmanski snimingjam la, kergjam la, dengjum le, snimingja la, giljagja la, o prvo. Znači, me togaš na giljavava sine. Me palo pandž berš lelum te giljavav šov, hem snimingjum la. E, akana palo adava isi amen hitija gilja tari adaja kaseta kola so dengja ma o Nurija, palem ka phenav tuke, tari Švedska, mo bratučeti, lea zajedno bešljam, pišingjam dosta gilja, togaš kergjam len, e dujto kaseta kera, e trito kaseta kera. Ki prvo kaseta sine učesniko ko disave gilja o Muzafer Bislim da. Isto agjaar o Muzafer Bislim, znači, na vakerela, ov da neka ti pravo, vistina kaj počmingja prvo te del ko romane gilja dengja mange, soske me sijum ola prvo so snimingja. I leske da sijum but holjamo, soske na vakerena istina. Keda ikljola spominela samo dengjum gilja e Ramkoske, akaleske, okoleske, mande isi le hitija gilja, znači, amala ljan me kamlja, ov pišingja la. Znači, adaja gili baro hiti, don deneska me ki Bugarija, našti nakhava bizo adaja gili, bizo ola menonga, bizo o dive sa kalo, adala tane sa hitija gilja, kola so me uživinena narodo keda giljavava len, adala sentišija, znači, celo Bugarija, adale don deneska nakhavena adale gilencar faktički. Ali isi amen jekh pučiba taro Sevdani to amal, ili popoznato i tano taro Pero tari Kumanovo. Tari Kumanovo, isto ne da, ja. Ja, pozdravinela tu Pero. Vakerela agjaar. Neka ol sasto mo amal tari Kumanovo, poželinava leske sa najšukar, leskere familijake hem leske. Amen da isto priključinava ma ko čestitke, zaista, mora te vakerav, ov sine akana nedavno mande, onaka i pozitivno sijum lestar ko niso način iznenadimo, pošto but šukar manuš. Stvarno, dengja ma asavko jekh šukar oset i bi mangav sine pana jekh puti te ol mange gosti, pošto uživingjum ki adaja emisija. Ov i tano isto jekh realno manuš te vakerav tuke, pošto zajedno mantar ki buti bešljam, zajedno sijam sine, pošto mo preselisajlo ki Kumanovo tano, me ačhijum ko grad Skopje. A ki adava so te vakerav tuke. O Pero pučela, vakerela: Baro seljami dži tumende, Sevgjul, hem Ali Bajram, mo amal o Ali Bajram, ako šaj jekh pučiba, koga šaj te očekujna nesave čhavorikani kompozicija taro amaro popularno pevači, mo amal, pozdrav. Na šunava tu, Sevgjul, but slabo šunava tu. Akana da na šunea ma? But slabo šunava tu. Harica te šaj pojako te kere lafi. Phanlo mikrofoni tutar. Akana šunea ma li? E, akana, ja. Dobro, ake o Pero vakerela: Baro seljami dži tumende, Sevgjul, Ali Bajram, ako šaj jekh pučiba, koga šaj te očekujna nesave čhavorikani kompozicija taro amaro popularno pevači? Pa, dikh te vakerav, kaj amen šaj te isti ko džane so, pa te kergjam i buti na studio te vakera. Džana kaj komponinava, te pišinava mange sa sine isto gilja. Amen si amen spremimo te vakerav tuke, me spremijum celo jekh celo te vakerav, jekh 10 gilja, sar fonetika te ačhol amenge Romenge, bašo da, pošto nane amen asavke gilja. No, iskreno te vakerav tuke, but sijum razočarimo tari koja strana. Avdive mukljum tuke adava, kaj me ki makedonsko televizija sine jekh subvenciji, čitingjan, mislinava da dikhljan. Me o gadže me dobingjum duj gilja, kola so valjani sine te isplatinen pes mange, okolu 9, 12 iljadi evro, te kerav spotija lenge, te prezentirinen pes sa. Znači, čak iklilo ko služben vesnik, kaj me dobingjum adava, adava na, na garavdo. Celo jekh 15 dive, 20 dive sine ko služben vesnik. Palo 15 dive, adava faktički automatski poništingje o konkurs, kaj dikhle kaj romane gilenca dobingja ki makedonsko televizija o Ali Bajram. Automatski sijum but razočarimo te vakerav tuke i adaleske prekiningjum adala o amare čhavenge te keren pes kola so nane amen kova, me spremingjum ke sa o tekstija da mle, te del pes, te štampinen pes, te kerel pes ko romano lil, te ovel len amare čhaven so te giljaven ko muzička škole, ake ko niža škole te vakerav, so veće isi amen romane nastave, te počminen te giljaven pes adala gilja. Ali ka dikha, sar ko ovo so se trudinge o ministerstvo em amare političarja te podržinen amen. A te da, ka vakerav tuke, koja tani buti. I buti tani, sa so rodingjum taro manuša mo bašo mo jubilej, te pomožinen, kola so odbimo, dikhljan kola gostija valjani sine te aven mange. I Džansere, o Ramko, o Ahmeti, o Gardijani, znači, o Roki, znači, sa akala manuša zvezde vakeralen amen, romane, tari Makedonija, tari Belgija, tari Švedska, tari Francija, akala tane sa amare romane čhave, so na počitujnen amen akate ko Ministerstvo za kultura, a najharica amare političarja, so me okova puti adaleske rati pišingjum adava prašanje amare phenjake so sine rati gosti, vakerela na dikhlja, me mukljum ko portala svegde, čak lično molingjum bute amare političaren, naj te khuvav len ko anav, but khuvge pe ko kolin kaj ka završinen buti, nijekh na završingja buti. Vaker mange tu kaske amen ka borina amen, soske te borina amen keda nekoj amenge na borinela pes. Aj objasni amen. Pa dikh akana isi jekh buti akate, jekh šuži buti so šungjum, ake, samo kratko ka vakerav, nane o prašajba, nane o pučiba so ka dobina, nego pučiba i tano so ka izgubina. Ako na borina amen e Romenge. Znači, na so ka dobina, nego so ka izgubina. Te dža amen podori, akana bašo jubileum, ka ovel ili na? O jubilej, više nakhela 32. Dikhljan, me mukljum tuke sa. Da, da, ama šaj te linkija te mukha te dikhen o narodo so videa. Soske o narodo, cena, ama kerena pes, sem ka vakera. Ola nane amare narodo iskrena. Te vakeren o iskreno, 32 berš na ki estrada, valjani. Znači, o 10 godini jubilej. Me na sijum Bugari, soske, so sine dužni Bugarija te kerel mange 10 godini jubilej. Em jubilej, em kaseta video ikalge mange. 15 godini. Isto takođe mo sponzori kergja mange, o Asen Asenov, ake pozdrav dži leste tari Bugarija kon dikhena amen. Ov kergja mange isto, a te kergja mange o 15 godini jubilej. I akana palo adava me phengjum, ajde ki Makedonija ka kera o 20, 25 i dalje. Znači, 20 godini, me dingjum, ništo na rodingjum, znači, ko 20 da, 25 da, 30 da godina akana, non stop sa isto desinela pes, na dena pare, a soske, baši sala rodingjum, bašo me amala so ka aven avionsko karte, normalno, ka aven te džan, prestoja kate te kerel pes lenge hoteli, jekh dive te oven akate, normalno, pošto hem kokteli. Znači, me na rodingjum ništo osnovno pare ni mange, pa ni nikaske. Te platino pes i sala, te platino pes o kokteli, em o karte so ka aven me amala. Znači, čak sine tančevska grupe ka aven, duj trin grupe, bizo pare avena sine, nek oven saste, ke palem ka vakera dži ko Bakov tari Bugarija, sa pe manušenca so nudingja pe te aven, isto Sali Ibrahim, isto oj da nudingja sa te aven, bičhalge mange čak pokane sa, bičhalgjam o čhave isto amare, bičhalgja mange sa, potvrdingje deka ka aven. I ola mange sar bari navreda više, štarto puti više, ki Makedonija uništinena amen. Me amala točno na denge dži akana, edinstveno me dava kava te kera le, ali ko anav sarinenge, hem prema dava, nane samo jubilej, prezentiranje na tradicionalna romska muzika. Te prezentirina, uz odova, ka giljava sarine taro purane amare romane gilja, te ačhol amari tradicija. Ama inšallah ka uspejna nekako te organizirina pe akari ko inostranstvo. Pa ka oven povikujme. Znači, molingjem sarinen. Čak sine ko angliski da pišimo ko portalja, ko makedonsko da, ko romano da. Ni jekh dženo te vakerav te javinel pes, te vakerel, ma skirin tu, me ka. Taro amare političarja, nane te khuvav len ko anava, sarine khuvge pes ko pike, ka završina buti, ka završina, nikoj našti završingja. Znači, žal mange, žal mange but, na manglum, dikh, nane problem te kera me parencar. Me ka kera me parencar jubilej. Ali na značinel jekh pejači te kerel pe parencar jubilej, bijav tano adava, nane adava. Znači, trebela tut sa organizacija, da to organizacijski, te ovel sar so valjani, te aven peske me amala sar so čhigjum te oven gostija, sarine te aven, sar so denge pumaro, te aven sine, te ostvarinel pes adava so sar jekh suno bešela mange pan. Dobro. Šaj o 40 berš jubileum ka uspejna te kera. Ajde, te ova optimistija. Ali, ajde te irana amen ko adava, šungjem akana dosta la nisave, te vakerav, tragična bukja da ko životo so desisalilo pe tuke ki ti karijera, da normalno deka asavko nešto nane šukar, ni pa o nepoštovanje tano ponekoj džanela te dukhal. Isi jekh pučiba e Levče, amaro Levče, tari Kumanovo, inače bokseri, kikbokseri, muslimani, sa i tano ov. Pučela dali šaj te setinel pe o Ali Bajram, kova ine leskoro prvo gostluko ko inostranstvo. Ki savi država? Sar stranstvo, mislinava, pošto ki sijam sine kalale sar stranstvo. Prvo gostuvanje sine mange ki Priština, šaj te vakerav slobodno tari Priština, na e, akana mislinava, to sijam sine u toku Jugoslavija, ama akana sar strancija sijam. O Kosovo sine mange jekh prezentacija, koja me od 89. godina točno dobingjum i populacija tari televizija Priština, na tari Makedonija. Znači, i Makedonija kergja mange dosta ki skopska programa, kola, sa sine adala bukja ki makedonsko televizija. Ama i televizija Priština, ake ka pozdravinav e Baškime da, Jazire da, Kadrija da, sarinen, adava vreme emisije kerena sine mange but, mange de Fadileske da. Edinstveno sijam sine me hem o Fadili adava vreme, kova so spremina sine. Ali be, ja, znači, me mora te vakerav akava, me ki Šutka, ki Šutka, ili pa ko romane televizije. A da te dikhljum Čirikli me ka ovav, o gilja, me ka ola me mangav, hem red reda vera gilja, ka tu bunema hari, ja, iskreno. Ma, ola i tano više trito kaseta. A i prvo kaseta, em i dujto, pogotovo i dujto mange ka dikh tari Priština, mangava tut amale. Oj tani snimimi ki Priština. I prvo tani makedonsko, i dujto tani tari Priština. Dobro, verujnava. Ajde. Da, ajde dža ko akava, ali. Dali ka šaj te šuna jekh šužo delo tari mri najomiljeno gili taro tre, uz dugo poštovanje, normalno deka tut isi tut dosta hiti, ali me izdvojindum akava Amala leljan me kamlja. Adaj tani jekh gili koja soj tani, hem normalno Čirikli ka ovav. Adaj tani duj mange onaka, mange sviginela pe mate. Hajde. Em ka kerav normalno, zdrav saz, celo Bugarija. Em sa slušatelja so sijam momentalno. Sarinen ka pozdravinav kale gilaja. Palem phenava posebno i celo Bugarija soske oj akaja gili na bistrela. Ake posebno tuke keraja. Amala leljan me kamlja. Amala leljan me kamlja. Kamibe gelo, roibe pelo. Kamibe gelo, roibe pelo. E duj dženenge akava i pharo, amala leljan me kamlja. Amala leljan me kamlja. O jakha E dikh baski. Pharile vošta e čumi baski, mange uljan dušmani. Ola tu mukljan, o dvojbe kergjan, phene ja sijam pišmani. Amala leljan me kamlja. Amala leljan me kamlja. So te vakerav, irandan ma najhari kozom, 30 berš palo, 40 kozom. Znači, akaja isi la but bari tema, koj haljovela o gilja, soske na mangava te kerav taro tekstija, taro gilja lafi. Znači, e gilja isi la but razlogija kate, vakerela o amal sine amaleja, znači, but verno, o leljareskere kamlja, pa pale mukljala, i ola ačhile faktički, so normalno, dušmanja ačhile odbime, i rovela faktički pe amaleske, kana mangela pe amale te grabonel le palem to sar so sine, sada te bisto pe, ama nakhla. O filmi amen opišingjam taro indisko, adava istorija so sine, adava kerdo tari adaja istorija, o muzo kergja adaja gili sine. Dobro, akana mora te vakera kate, ajde te ova iskrena, ali muzo i tano mukla jekh legenda, znači, ov i tano dživdi legenda, ko kerela pe lafi taro tekstopisco, znači, jekh najjako amende ko amare područje. Točno, točno, točno. Da? Isi le dosta kitija. Dobro, ali sar alo te dža tu ki Bugarija te tablirine tu doboka, znači, dikh akana, retko nisave pevačija te džan avrijal em te oven popularna. Tu adari koja džaja, koristingja o Nečko jekh lafi, vakergja o Alija koja džala ki Bugarija, sar te phene o Michael Jackson džala lenge. Znači, točno, te vakerav kratko samo, but isi so te vakerav istorija. Me keda kerava sine turneja, keda kastara sine e Feruzea, na džava sine korkori, znači, palem mora te vakera e Feruzea. E Feruzea počmingja i o turneja mle. O Feruzi keda lelja ma mande sine i tetka Ramiza, rahmetlija e Fakrudineski daj. I Ramiza džanea la. Ramiza Dalipova, sar na? Ramiza Dalipova, točno, ola isi ma plus dueti da. Ki prvo kaseta, ma pripalo mande. Znači, oj, i Zuhra Maksutović, i Zuhra so giljavela dvojke i manušni, da na džanav dali džanela. Na džanava ki Avstralija kote tani te i dživdi. Džanava la, lole balencar na neli oj, lole bala phiravela. Ko berša oj da tani. Oje, oje. Na dikhlum la but odavno. Znači, i Zuhra, i Ramiza, em disave rakhlja o Feruzi kola na pamtinava, koj sine Makedonka, em so lelja len, sine amencar panda ale. Znači, adava amaro o koncertija i turneja, te vakerav tuke iskreno, mangea verujnen, svedokija o Enveri, o Safeto Bubnjari, taro Južni Kovači so sine o phraleskoro Enveri, vozinela sine amen togaš e kombea. A bašalela sine, lelja ma amencar i Samanta, em o Zavkov, Milan Zavkov, akatar. Znači, ola svedokija ko sa adala, o Mitko, o Fakrudini, o Sevo, sar adžikerena sine čak o policije, angleder mande sine Dragane Mirković, lelja la sa konzervenca. A me keda geljum, faktički o romnja, o phure, terne romnja, o stadioni upinena sine, čak džukelencar o milicija arakhena amen sine, arakhena ma mande lično, adaja publika našti bistrava nikada. Adala helikopteri, adala aviona, te vakerav tuke, huljam ki Sofija, posebno helikopteri mange, posebno e Feruzeske, posebno e muzičarenge, dži ko stadioni ingargja amen, so geljam, kaj barvalo bijavi so sijam sine, adava sine na koncerti, našti na računava le sa. Znači, adaja publika na bistrela pes, te vakerav tuke, me koncertija, but bogata tane don deneska ki Bugarija. Me keda giljavava ki Bugarija, uživinava, te vakerav tuke iskreno, sa dušaja giljavava. Nane isto o koncertija sar soj amende em ki Bugarija. Nikad našti ovena ista. Organizirana pes točno amende. O Zorani kerela sine but šuže festivalja. Ali adala koncertija lengere tane but baro narodo. Ola tane, i Bugarija, samo i Sofija tani sar jekh Makedonija bari. Znači, isi but Roma. but Roma isi odori. I adaleske me uživinava ki Bugarija keda džava te giljava. Iskreno te vakerav. Verujnava. Ali već alem ko adala, soske ko interes e vremeskoro mora hari te sigjakera amen akana. Alem ki perioda kote so prvo, me akana adava, stvarno vakerava deka me doživingjum sekoj jekh tro hiti dikhaven le ki televizija, akana amende ki televizija, me na koristinava sine bugarsko televizija, hem džanava deka pa sekole kasetatar po duj trin hitija sine tu. Kova so i ko bijava da koristinena ine pe, hem ko... Najviše sine ki dujto, hem ki trito, prva trin albumija. Može kaj na sine togaš but pejačija da te vakerav. Sine, ama na sine, mislinava, asavke, mislinava, aktivna pejačija kola so ikalena sine gilja. Adala trin kasete sine po pandž šov hitija sine obavezno sine ki sekoj kaseta. Otposle pojavisale više amare romane panda pejačija. I normalno akana i publika po duj gilja, kotar giljavno, kotar duj gilja, sekotar lena sine po disave gilja. A me da ko bijav giljavaja sine normalno, sekastar taro čhave tari Priština, ake tari Gilane, taro Fadili non stop sine isto giljavaja. Taro počmingja posle mo Zvonko, pošto ov da na giljava sine. Ov prvo bašalela sine Zvonko. Ov sine muzičari. Ov sine isto muzičari, sniminela sine e Mustafaske, em panda čhavenge tarni. Posle odova, dikhava ov da ulo pejači, normalno. Em ulo but jako pejači, kova nezamenlivo manuš, ki Bugarija. Isto te vakerav tuke, kozom so mangena mande, trin duplo mangena Leda, em sine e Šabane, Šaban Bajrami. Znači, nezamenlivo tano o Zvonko da, isto te vakerav tuke iskreno, ki Bugarija, but mangena le. E, akana lela Zalev, zamak te vakera, o Mustafa, normalno, isi le pi publika, pošto late paše tane koj grado ti Srbija, i stvoringja jekh kruge prijatelja, i dikhava ov da pe čhavea džala normalno. Adava i tano. Dobro, ali keda bi pučava tu, ked bi, dali ka, normalno deka tu ko samo početak vakergjan deka preferirine sine isto srpsko muzika, dali si tu, dali bi izdvojine sine jekh pevači kova tuke onaka baš? Te vakerav tuke iskreno, man isi ma, te vakerav tuke, obožavatelja tari poviše korani muzika, o Južni vetar sine mange but interesno, koja so ange šuži muzika, mange parinela sine adaja muzika, soske me bašalava sine adaja muzika, a ola sine čisto sa romani muzika, i amen da ko bijava bašala sine taro Sinani da, taro Mile da, normalno, len šunaja len sine adava vreme. I izuzetno vakerav tuke samo Južni vetar šunava sine, okola srpska muzika te vakerav tuke iskreno na odova. Dobro, dali o Ali Bajram, dali o Ali Bajram gilavela sem romani, dali gilavea i javera da, ko javera čhiba nisave gilja? Da, da. Isi amen so gilavgjam grčka gilja, isi amen korane gilja so giljava sine, isi amen so giljavaja srpska gilja, makedonska, ke makedonsko kana spleti mukljam laneli, keda mukljam oja. Znači, isi but so na džanena amare narodo, i me nane e fino me te vakerav le, pošto na khuvena mande ki strana, na interesinela e Šutka. So te vakerav, jednostavno adava i tano. Normalno, uvek kova manuš živinela kote, nikad... Me dikhava deka holjagjan but upra mende, upra amari Šutka, but holjagjan. Vakerav tuke. Znači, dok na džanena sine narodo kaj sijum me tari Šutka, do 96. godina, i Priština reklamirinela sine, ola mislinena me sijum taro Kosovo. Celo narodo džanela, me bašala ko bijava da, o Ali Bajram na džanena kaj adava pejači tano Ali Bajram. But, kaj počmingja amari makedonsko televizija, e togaš počmingja narodo te džanen koj o Ali Bajram, demek kaj tari Šutka. Isi amen jekh publika lošno te vakerav, ma te zamerinen mange amare amala, amare i o manuša tari Šutka. Znači, mislinena kaj sa džanena. Amende posebno tani Šutka, mislinena kaj sa haljovena. Tari Bugarija našti haljovena poviše. Odma te vakerav tumenge. O Bugari tano faktički jako muzičari. Me so Papazov keda giljagjum ko koncerti, em ko bijava, džanela but fino Fakurdini, džanela but fino o Mitko, o Sebo. Džanena, ola korkori isključinge pe, keda uključinge pe o manuša te bašalen mi muzika, trito kaseta snema, so trin albumija, mangea verin, mangea ma verin, ploča bašalge len. Čak čudinena pe sine o čhave te na uključinena nešto kova. Čak pošukar taro kova amen so snimgjam len, agjaar bašalge len. Znači, I nikad našti oven adala muzičarja amare, hem i publika, i Bugarija isto. Ili pa te vakerav so Grčka, ki Grčka isto, bare obožavatelji isi ma. Ki Albanija, isto takođe, ki Albanija keda gelum, so te vakerav tuke. I Džan Sever sine, em me sijum sine, em Azlamea, Mazlam Toči taro Gostivar. Ola svedokija isto, o Feruzi isto mancar sine, o Ilmi, o čhavo leskoro, ogunen i momčina. Ki Albanija, našti opišinava tuke sar nakhljam, znači, so nikoj na verujnela sine ki Albanija. Ja. Ali, tu kergjan lafi taro akava so gilave ki javer čhib. Ake me lično na šungjum tu nikad, primer, ki javer čhib te gilave. Dali ka mange jekh tikno delo amenge ki javer čhib? Birin tu, dali grčko, dali korane, dali srpsko, nane veze. Nane problem, nane problem, te se ti jam bi se gilja, ka kera tumenge. Ajde ka kera. Yıllardır bir özlemdi, yanıp durdum bağrımda. Yıllardır bir özlemdi, canım idi kaynımda. Tanrım idi keşke, olur gördüm karşımda. Mavi mavi, masmavi, gözleri bol çok mavi. Bir güldüm, aşık oldum, şu geleceğimin yari. Mavi mavi, masmavi, gözleri bol çok mavi. Bir güldüm, aşık oldum, şu geleceğimin yari. Te ovel mange sasto. Ake dikhena, znači, pakjavalen dikhutne, ake dikhena deka keda u pitanje, znači, e kvaliteti, nane problemi, onda ki savi čhib šaj te gel pe sa. Ali, kratko vreme isi amen, pa bi mangav sine pana jekh puti samo te posetinav tu, dali isi tu nesave neostvareno želja, primer, kasa bi mange sine dueti te gilave ili te kere nesave duetsko gili, dali isi tu nekoj nesave neostvareno želja? Te vakerav tuke, isi ma but duetija, na džanava dali džanena. Da. Znači, prvo dueti phengjum ke so Ramiza Dalipova sine. Iz tari Germanija isi amen e Suzanaja, isto jekh čhaj taro Offenburg. Isto dueti, isto hiti gili koja sine: Amen duj džene mangaj amen, amen duj džene kala amen. Znači, isi amen laja. Isi amen me Bojraja Makbulaja. Pare, o pare isi amen akate e Gjulaja, tari Šutki čhaj. Isi amen i Mirzataja, i čhaj tari Italija. But dueti isi ma te vakerav tuke. Posledno, mangava tut Amelija, sine spremno prvo te gilavel la i Sofi Marinova. Ama me dža, oj nane ote, oj avela, me našti arakhljam amen, i gilagja la me amaleskiri čhaj tari Bugarija, i eke korane, oj na kerena sine manušni korane, ama čhigjum la gilagja korane, koja but, našti čak setina ma te vakerav tuke, but isi ma duetija džuvlenca. Momentalno, me na sijum želno te vakerav duetenge, te kerel pes bilo kasa, ali dosta da rodingje ma, gilagjum lende ko kola, mada nane kare šunde ki Bugarija isi dosta e pejačkencar. Nane, mislinava, nisavo problemi. Znači, nane tu, na, mo pučiba sine dali isi tu nesave neostvareno želja, kasa bi mange sine tu dueti te kere. To neostvareno, keda tari Džan Sever, dali isi amen amende po nekoj te vakerav koja. I Čirikli gili gilavel i Džan Sever manca. Znači, but džene na džanena kaj Džan Sever gilavela, oj togaš ko spoti na sine. I adaja gili baro hiti sine, 15 berš sine. A i plus limingela čhibane, koraja, gadže, lela mandar. Znači, so te ol ma želba, jedino sine želba, dobro, znači, dobro, hajmo. Prvo, koj pišingja adava teksti, baši Čirikli, hem dujto, dali platinge tuke te pučen tu, pa te len tutar adaja gili, primer, la manuša kola so kerge kavat palo adava? Na, te vakerav iskreno, baši Čirikli, na pučle ma niko, jedinstveno o Kismi, džanav, setina ma, o Marče, o gitaristi alo sine, o pučle ma samo baši adava. Avera nijekh na pučle ma, sine ma prvo te tužinav len, potpuno, me sijum soske členi sine ko ZAM, i sine ma potpuno pravo. Ama togaš džane, me sijum sine nemarljivo, togaš panda u stvari, Maksumi na svatinava sine o bukja soj sar, normalno sar akana, te mukhe tužbe te kere, ali bari pare šaj te odolav sine taro srpska pejača, snimingjola zvezde disave, na džanava but džene. A i Gili Čirikli, oj sine ki Grčka kate mo amalo Ademi, mo komšija, sine ko odmor, i lelja e kaseta grčko angja, i me prerabotingjum adaja gili, so ola grčka romane lafija, nešto čirikli samo, em disave duj trin lafija, prerabotingjum la, prerabotingjum i muzika i harmonija, i me kergjum adaja gili e Džanseveraja, ali mange ki ideja ki televizija ko momenti, vikingjum la, i čhaj ali gili agjaar taro jekh puti, i sine but vreme hit te vakerav. Apsolutno, ama dikh akana, specifično ki akaja gili tano, ali specifično ki akaja gili, so i tano poaver čhane nego okola tre hitija, tu uvek gilavea te vakerav ki, me kom so šungjum ki jekh amari čhib. Adava tano standardno amari šutkakiri. Dali akana kovački, džambaski na kerela uloga, gilavea sine. Sar akana ikli akaja gili čirikli te pišinela ko jekh teksti, kova so i tano 99% džambasko. E pa te phenav tuke, znači, sar ne mislina kaj sijum topansko ili kovači, na džanav. Me sijum džambazi čisto krvno, faktički. I me togaš pokušingjum te kerav, i agjaar počmingjam na sine muzeja te kera o tekstija čisto ko romane te oven, a togaš ki makedonsko televizija snimimi tani čirikli. I pokušingjam te kera le onaka ko adava stili, te ol sar ko džambasko, te dikha kozom ka uspinel. Kozom ka uspinel i gili. Ama i uspingja da adava so phenela pes, a isto, mange na samo da isi amen Mi cikni. Panda e gili isto skoro džambasko tano, na džanav dali šungjan la. 14 berš engisas, andaro kher gelitar, bajrardem la ni džanava, na džanav dali šungjen la da. Šungjem, šungjem. Me šungjem. Vaćerela, mi cikni, mi šukar lulugi. Oj da tani isto skoro celo džambasko. E adaja gili, doduša, rahmetlija Esma, ja sijam sine ki jekh emisija, ko Telmeli, na džanav kaj sine adaja televizija, ola da sine amencar zaedno, i mangela sine te sniminela sine adaja gili, but sine la kefi, merako, čak phenela sine e Simeoneske, daj be Simeon, mnogo ubava pesna, vidi ali kako je napravil, vika, ova pesna. Sine la želba te sniminela sine man. A te vakerav tuke iskreno, mange na uopšto ki godi baši Esma me stvarno te kerav sine duet Esmaja. Već ko kraj keda, već ali ko berša, pelo ma sine više ki koja, ama snimingja la o Ramko, snimingja Ahmeti, i nekako me na mangava te džav te ovav kopija dža neko manuša, keda nekoj nešto kerela i me da te ovav te ito manuš. Dobro, šteta, ali peljam pišmani, hari mora, akana otprilika me osetinava deka peljam pišmani so barem ipak i Esma i tani jekh, neli? Normalno, normalno, normalno. Ali dobro, specifično mora te vakerava akava, stvarno tute i tano adava so tu uvek te video obrabotke sine nešto uvek ekstravagantna, but investirinea sine ko kvaliteti e videongere, obleka, garderoba, uvek nešto ko trend džaja sine, dali ko slika, dali ko nešto kova, soj buti, dali adava tu kerea sine ili neko javer kerela sine ili sine tuke privilegija? Iskreno te vakerav, me ko sa adava sine. Znači, sa sine volja nekaskiri. Znači, aj ka ava prvo taro šeja. Ko šeja sine mi phen i Fejma, eke pozdrav dži late ki Belgija, dži ko mo džamutro, dži ko mo unuko. Taro uvek sine me phena e Fejma jekh ljubov ko adava, te iklovav ko asavko stilja, te urava ma, te kerav, čak što više oj džala sine, kinela sine o šeja. Me nikad, te vakerav, iskreno te vakerav, oj kinela sine mange, sponzorinela sine, sa, isi ma sako kasete pišinela kaj sponzori mange, oj uvek o šeja. Ko odelja, isi ma isto jekh šnajderi sine tari Tetovo, kova so sivela sine mange isto odelja, specijalno, po moja, mislinava, želba, sar me mangava sine te izgledinel sar pravo pejačina, znači te iklol sar mangel ov. A bašo spotija, isto ka vakerav tuke, ov sigurno deka me nikad, man isi ma celo video kaseta kerdo spotija ko najbaro studio ki Bugarija, da me na platingjum nikad adala, mo sponzori o Aseni, tari Bugarija, ov sa kergja adala, ov finansiri kergja. O televizije, nek oven saste normalno, BTR, isto kergja mange. Roma televizija tari Priština, kergja mange isto ola spotija. Roma TV tari Bugarija, isto kergje mange spotija. Znači, našti setina ma panda but. Sa adala dži avdive so kerde, taro Teteven isto ke o čhavo, isto mo amal jekh. Isto ov da kergja. But džene sa so kergja. O Dolari, tari Šutka isto. O čhavo tari mahala. Sa so kerdilo dži avdive, te vakerav tuke iskreno, me na platingjum. Akija adava tani i razlika, so vakergjum tuke prethodno, so amare pevačija sikle te otkupinen o televizije, te otkupinen o emisije, te otkupinen akana ke te keren peske korkori. Dobro, ko seko slučaj, ali tut isi tut tri publika, znači, koja so, znači, tut neguinela, mangela. Amen da ki Šutka me akava ke džanav taro but džene dikhea, em amare dikhutne da ka te podržina tu maksimalno, znači, isi tut i tut i publika i nema što tuka, nego te vakerav jekh smešno nesave buti, jekh pišingja ko sa o čhiba amare romane gilavena pe, samo ki Kovačko na. Soj buti? Isi gilagja, našti. Gilagja sine o Ramko li, na džanav koj gilagja sine Kovačko, so da kane o Ramko nešto. Na, na, na. Adava šala so kerge, na računinela pe adava. A, pa, da, da, isto perela ko adava. Perela isto ko adava. Kerge, na, točno sine sa koj ključive lafi, kerge Kovačko. I Kovačko čhib em i Džambasko tani jekh blisko čhib ki romani kova so lendar kerdi da i gramatika. Znači, ola koristina pe but počesto. I me, akava te vakera posledno, em te ačhol amare Romenge. Me trudingjum ma celo životo, celo sveto, kola so na kerena sine romane lafi, sikljovena sine tari me gilja i čhib. A akana amare pejačija, amare pejačija, em o tekstopiscija, siklile te, ajde ma te spominava avere manušen, aver čhib umetningja amenge akate. Me Bugaren sikagjum len te keren romane lafi, akana o Bugari amen sikavena amen te kera bugarsko lafi. Železno romni, na džanav panda so, ma te zamerinen mange me amala da, o Sašo da. No, međutim, kerela pe romane čhibake, me trudisaljum 35 berš do deneska, i romani čhib te prezentirinav la preku. Te neguinela, te neguinela. Ali, dobro, okej, dikh akana. I čhibatar, ali ačhilem ko akava, hem me mislinava ka slažine tu deka me dži akana kovačko gilja na šungjum. Znači, adava mora akana, dobro. Tu dikhljan posledno emisija, sigurno sijum deka dikhljan, džan, dikhljan li emisija kote ine o Nečko mande gosti? Akana sigate. Dikhljum harica, dikhljum do kraja. Dobro, trebela te dikhela. Soske adate but šukar jekh analiza dengen tari avdisutno melos kova so praktikujnena o amare pevačija, o gilja okova, i adate da vakergjem, adala pleskavice, tekstija već vaver, kola so uopšte nane ko adava kontekst sar so sine porano, čak primetingjem deka porano tumen sar pevačija, znači, kerava lafi tari adaja generacija tumen so ikalgjen ala gilja, uvek sine tumen tumaro stili. Znači, bez razlika, tu, ako nekoj gilavela, tačno ka vakere, akava i tano Ramko, akava i tano o Ali Bajram, akava i tano o Ahmeti, akava i tano o Ibrahim, akava i tano o, znači, sa o pevačija so sine, ma te nabrojina, sa ine len pumaro melos. Avdisutno dive nekako sa šunaja isto. Ili ka šunav Erdžane, ko pandž sorte, ili e Džemale ka šunav ko 30 sorte, so i buti. Dali, te vakerav tuke so problemi. Znači, ko denašno situacija giljavela pes komercionalna gilja. Znači, o Sevgjuli, o Barvalo, okova, okova. Znači, komercionalno gilja. Nane gili koja so ka beše te šunela, znači, te ovela početok em završetak. E ke adaleske našljam taro buto teme, a me te vakerav tuke iskreno, pošto me celo dive ko studio čhavencar sine, kova vamu tamu. Me adalesta više izgustiringjum, našti šunava disavi gili ako nae prvo kvalitetno, ako nae šužo teksti, ako na giljavela fino. Akana, ti isi tu šužo glaso, giljavea but šukar. I upikinea ko teksti sa i svašta. Tu sijan, džane so, zvezda. E akana. E, haljova amen o Roma, našti jekh adava i tano i razlika so obično manuš, em o muzičar ili pejači, našti, ali, adava em te razlikina. Ka čhinavav tu, ama dikh akana, isi jekh razlika, kate em jekh bari razlika. Dikh akana. Pre 3 berš, 4 berš, 5 berš, ako laja ko predvid koja gili sine hiti, pred 5 berš, na vakerava podur. Džanea deka ni jekh na ka perel tuke ki godi. Ni mange, ni tuke, ni akana te puča amare dikhutnen da, pred 5 berš kola sine hiti gili. Gila mange jekh gili, akana so me džanav te gilavav, na ka džanen. Jekh gili amala leljan me kamlja, ili ola me manga, živinela već 30 berš i gili. 30, 35 berš, točno. Dikh akana, dikh ačhili ki godi. Avdive, mo čhavo, ili tikni generacija džanela o gilja, primer, akale pevačenge. Dikhe o kvaliteti akate našavgjoval. Znači, nane o cili te ikalel pe samo avdiseske jekh gili, jekh hiti, em palo masek, duj, trin, pandž, već peli. Nikoj na džanela adaja gili. E, pa da, znači, akana i tano primer, sar ne dikhena pe nešto so desinela pe sar dive, so slučinela pe, so dikhela, sar te vazdel nekas, so te šune. Znači, gili keda vakerela pe sine angle, gili trebela te šunela, me keda džava sine te pišinel mange o Muzo gilja, o Muzo svedoko te vakerel tumenge me kozom vreme adale tekstea čhovava, ko prvo dive, avava khere, pa me kerava korekcija, pa ingarava leske. Jekh kurko najharica, jekh gili me ka pišinav la. Znači, o Muzo soj, o Muzo, me kolaj gili na lava sine. Dok na rakhava lakiri rima točno, dok na rakhava lakoro lafi, dali ka phandel dujto strofaja, e trito strofaja, refrenea. Najprvo strofa giljagjan i tema sine aver, o refren našeljan aver, i trito giljan aver. Znači, me praktikujnava sine od vreme adava. I but pharo sijum točno ko tekstija, hem akija adaleske te vakerav tuke i o mladina, i o mladina amari, našlja taro Ali Bajram, soske o Ali Bajram giljavela peske sine asavke gilja kola e omladinake na paririnena. Ka vakerav tuke jekh pretpostavka, ma te huljanen mange, te zamerinen, šasajbaske ka ovav, khelela, te vakerav, e Sevgjuleskiri i romni, i aj bori. Khela e Sevgjuleskiri bori, uštela ti bori, astarela o mendili, e avela o pejači: Čuminava tu hafte voštaha. I džala li vaker mange tu sa dobro ka gile isi bojrenge, ja me isi isto bojrenge gilja, ja vera. Džala li bojrake te giljave. Ando upral nagradinaja len, lepinaja len, pa po 500, po 100, po 50, so vakergja. Vaker mange tu, dali razmislinela jekh adava. O dujto, astarela ti daj horo te khela. Purani manušni. Hajde baša lake, ili ka ovel lake da gili tup, tup, da, kum, kum. Ašta be, pohari, manušalen. Osvestinen tumen. Adava i tano sine ke mande sar muzičari da sar pejači, ke ka astarel khelela kaleskiri bori, khelela koleskiri romni, khelela. Znači, džanela celo Tetovo, džanela celo Gostivar, džanela celo Prilep, džanela celo Bitolo, Ali Bajram keda ka bašel sine ka giljal. Kova manuš ka khelel, prema adava ka prilagodine tut, be mala. Našti tu, terni bori khelela, tu te giljavela ke ljubovno teksti, nesavo glupo teksti, čuminava tut, mangava tu, hafte vošta, akava okova. Ašta be, manuša be. Dali sijam svesna so keraja? Pučaja amen amende prvo. Akava na razmislina nekoja sajbaska prvo, pa ova kana. Abe manuša, prvo tu, sar manuš, dikh so biringjan te bojrake, ja te romnjake, ja te dijake te bašalen, čhinav e muzika tap, isto pravo, sar te ja pare, čhinav ašta khela mi daj. Bašalen me dijake, pravo horo, jekh šužo horo, jekh pharo horo, ja li kova nešto. Khelela e aljaski romni. Ašta parica, e aljaski romni ko berša više naj te khelel, tuk, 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 tuk. Te khelel bez veze, khela e aljaskiri bori. Ajde, uklingjam ko tarase, kheljam čučeke, na džanav so te, abe aštem parica manušalen. Znači, amen o manuša sijam, amen o manuša sijam, adala. Pa nane o pevačija, nego amen o manuša greška sijam, so daja len asavko povod te ola kerena. Apsolutno slažinama. Ali, a keda počmino, o Mameri jekh sine, o gitaristi. Dikhela koj kerela kava. A, o Ilmi Baki. Našadim so Ilmi Baki da. Ova purani generacija, znači, ola i tane faktički manuše i siklilum lendar me. I dikhea koj astarela horo te khelel asavke manušeske asavko roka vašale. Znači, ova khelna po tuja, kerna tu delino, a tu panda poviše delinjove. A, dobro, ali, ajde, ko interes e vremeskoro, inače bi ačhova sine pana but isi, znači, doboka te vakere, me sigurno sijum deka but isi akalestar te šuna, no, ajde, ako slažinea tu jekh tikno refreni samo te šuna so kergjem taro jekh najbaro, jekh taro najbare hitija tane tre, neli, i Čirikli, pa ako šaj, jekh kratko samo te šuna nešto tari Čirikli. Čirikli ka kerdijav, te avav te arakhav tu, te kaj sa me ni bistrav, vi kiro našti bešav. Čirikli ka kerdijav, te avav te arakhav tu, te kaj sa me ni bistrav, vi kiro našti bešav. Sostar gelan tu naše mandar, sostar man tu bristardan. So kerden tuke pučav tut, kereja man te rovav. So kerden tuke pučav tut, kereja man te rovav. Te ove mange sasto be, o Allah inšallah neka arakhel tut, te familija, te unukon, te čhaven. Neka del tu Del sastipa inšallah so. Amin, amin. Sar možda ili paraspojingjam, ili pa nešto grešingjam, o amare Roma, neka oprostinen ako grešingjam nešto, ama neka haljoven so istina, znači, ma te dara tari istina, te garava istina, te mukha la ki dujto strana, samo te ikljovem te vakera o neistinuta bukja, znači. Akava i tane emisije kola so rodela i istina te vakerel pe so te šunen o narodo, te džanen. Ma te zamerinen mange te mislinen kaj o Ali Bajram, pa ke falinela ili vakerela nešto so mangela. Na, znači, Sevgjul, akava palem vakerava, neka oprostinen o manuša ako nešto naparingja lenge ili grešingja. So te vakera. Pa dikh, akala tane pozitivna kritike kola so trebela po pravilno amen te la, te reflektirina, te dikha te popravina len, znači, ko buduće, te neguina, na samo, prvo sa prvenstveno trebela te neguina amare pevačen, amare muzičaren, trebela te neguina amari čhib, trebela te neguina, znači, but akalestar, hem te podržina. Najglavno so i tano. E, akana dobro, mislinava kaj but naš, kolencar, mislinava, e čhibaja, but našlam ko javera bukja, me phengjum preska, kaj me prezentirinava sine i romani čhib preku me gilja, ama akana nekoj našavela la, anela amenge sosim aver dijalekti, em javer teksti. Ali me nadinava ma, ali deka tu panda sian aktivno, me sar so dikhlum avdive, sian panda aktivno, panda spreminea. Ajde te ačhova ko krajo te vakere amenge dali spreminea nešto, dali šaj te adžikerel pe nešto taro Ali Bajram. Sigurno, džanava kozom, me isi ma 15 gilja spremime mukle ko YouTube da, ko mande da ki strana ko Facebook. Znači, adala gilja nane ikade original tari mi produkcija, pošto završingjam o dogovor so Sony Music, i na mangljum više te dža, bideki više sar džanela pe so CD više na šunena pe so dobro ka kozom so o spotija. Na geljum, sar sine akala jekh berš i akaja i o kovid, na geljum celo jekh berš, šungjam amen e manuša, phenela ali vakerela tu mukhljan o gilja, šungjam len vakerela, sepak kako šungjam len vakerela, ana len vakerela ka kera len sa ko video, ko DVD. Znači, akana te keren pes ko Fen TV, te mukhen pe ko Pajnet. Znači, man isi ma palo adava, originalno so šungjam dži posledno so sine o album, isto ki Bugarija, so mukljam adava. Bideki amare Roma na pratinena sine adava, adava te vakerav kaj tari Bugarija o CD sine but skupo, po 20 evra sine uvek, amende sine 10 milijarde. I adaleske da, izgubingjum but berša adalea, so me našti anava sine te kinav len adari o CD, na primer te vakerav, po 20 ili po 10 evra te anava kate te dav len nekaske, ale bikinen po 10 milijarde. mislinava adava da na sine rezon, i adaleske but albumija mle, o pandž šov posledna albumija so snime ki Bugarija, akate amende but slabo šundile. I možda kritika e manušengiri tani ko than, ama nane adava da o rezon keda mangaja te la taro jekh pejači disavi kaseta taro khoranipe, snajdinela la bilo kako, te šunela, te la la, te sniminela, te kerela. Me na zabraningjum nikaske te len, te sniminen, te keren. Ali međutim, me na džanava, na resle akate albumija. Resle but slabo kova me so dingjum. Poklojna. Me anava scenarca po 100, 200 kaseti, CD u stvari. CD na, anava sine, dava sine prijatelenge, dostenge, amalenge, prijatelenge, i tako dalje. Dobro, nadinava ma deka ko seko slučaj kola amen adava šajipa, znači, i te šuna podorik nešto taro Ali Bajram, me ko seko slučaj šaj te vakerav sar mo portali deka bešava tuke uvek ko raspolaganje, sar god ka trebol tuke nešto bez razlika, znači, ko me mogućnosti, kola so i tane ko mre ramke, le mogućnosti pomožinav. Me sijum uvek adate, znači, ako trebola nisavo premierno najava ili premierno nešto te kera emisije kova ili pa te sikava i te spotija da uvek šaj te kontaktirine me, verujem deka ka podržinav tu maksimalno, taro duj razlogija. Prvo razlogi tano so me ceninava ti buti so kerea la, hem dujto normalno sar ličnost da ceninava tu, poštujnava tu, avdive, ka vakerav tuke samo jekh. Znači, stvarno te vakerav tuke, na samo kaj vikingjan man, ke mislim nane adava ništo značajno, mislinava, sepak amen sijam šutkakere manuša. Ama te vakerav tuke, dali ka ovel šukar sekoj emisija te ovav tuke gostin ili sekova dujto, trito? So mislinea? Na, seko dujto, trito na verujnava deka ka ovel šukar. Da. Soske adava ka ovel znači, apsolutno. Balamno tano te vakerav tuke so na sviđinela pe sa amende ko Roma. Amen sijam tikno narodo, tikno narodo. Nane interesno, na te vakerav nekoj pa so na vikingja me Alija, adaleske vakerava. Korkori neka ov svesno adava portali lengoro, ili pa televizija, ili pa ka lav tumenge akana jekh aver buti. O amare parti, so kerena sine Roma parti, ili zabave, ti reče mi reče. Dali nane lenge dosadno, hem adale manušenge kola so džani i amare Roma, isto pejačen, sekodnevno te dikhen. Znači, amen sijam više but pejačija vagoni. Sekova, znači, jekh pejači ki celo sa o nacije, te vakerav tuke, na ki Korani, na ki Bugarija, na ko gadže, znači, 50, 60, 70 berš isi len, o panda gostujnela, a na akana, o 50 berš isi akale, okoli isi le 40, phurilo. Amende ko Roma but unazadime sijam, ili pa mangaja te vakera, aš ka vikina samo akale manuše o terno akana, akava čhavo akana ko trend tano, pa sa le ka vikina. Uz leste, znači, treba te aven trin pejačija avera. Dobro, ali akana, oja, me mange šaj te vakerav, tu džanea, dikhljan već kate i programa mre ili me sar kerava, znači me stvarno mange tane pointeresna, kava akana ma te zamerinen akala terne pevačija, svaka čast sarinenge, me dži akana mislinava na vikindum, na vikingjum, izgleda akana aktuelno so već, ale. Ko vreme ka ovel vreme, normalno. Da, da, ka ovel vreme, apsolutno ka ovel, ali me dava poviše vrednosti, a primer, te aktivirinav, ake baš akaja programa, primer, akana akaja programa asocirinela e amare dikhutnenge, deka tu panda sijan adate, deka panda sijan aktivno, deka panda isi tu, znači, tere hitija kola so ikalena, pa povikujnaja len te klikninen ko te strane. O narodo vakerena, da so pejači. O našavdilo, o Nuri, našavdilo Nečko, našavdilo Alija, našavdilo, na džanava. Amen niko na našavdilo, samo dila. Znači, ola panda živinen. Panda živinen. Ma nekoj, akala terne generacija, em te vakerav tuke, čera generacija, ma te zamerinen mange. Ola tane robotsko muzičarja. So sikile, adava prezentirinen. Akana te khuvel lenge pejači, ki lengiri muzika, ola nane te džanen te vašalen. Akava vakerava isto ki Bugarija, akana but promenisale o muzičarja. O terne muzičarja akana keda džava, si but terne čhave, na džanen o hitija, na džanen te giljavena, te vašalen. Znači, giljavena peske sa so phengjen nevo, nevo, nevo. Znači, generacija so mangena, akana o mladina da generacija. Tek nekoj šunena akala hitja, mangena len but. Znači, ma te oven amare te džan robotsko bašalibe. 10 bukja te sikljom celo rat, celo dive te phanden pes tumare garažende te sikljoven len, keda ka ikljoven prezentirinen adala em samo len džanena te bašalen. Aver ništo drugo na džanena. Mora te Da, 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 ama dikh akala pozitivna kritika. Muzika. Romani, čhivlani muzika. Sekakva muzika kaj čhivena amen sine bašo korane bijala čhivlani. Znači, ke akala mange sine pejačija, me našti izbežno. Mora te bašale leskiri gili. A akana, ov siklilo adala, i to je robotsko vakerela. Mora te pofalina, mora te pofalina te amale hem me amale da, akana, mora kova te vakerav, o Babuši sine mande fenomenalno, o čhavo fenomenalno. O Babuši amaro. Znači, hem bašalel o čhavo, hem gilavela, hem družisali le maksimalno. Dikh, dobokaj tane kvalitetno, šunea kvalitetno bašaliba, kvalitetno gilajba, kvalitetno muzika, adala lafija, adala tekstija, sar so već vakergjem, znači, isi so te šune. Da. Da. Isi amen asavke budže, te da ki Šutka, ama dali o inati khuvela len? Dali na mangena te opteretinen pumari godi, te bešen te sikljoven? Amen sijam akate ki Šutka, jekh, mislinava profesionalno, 10, 15 pejačija, kola so džanena kaj adale pejačen, ake ka vakerav taro emisije, me dikhava. Znači, kerela peske emisija jekh pejači, namesto peste te prezentirinel, ov lela gosti, tute, mande, akale, okole. Soske lela gosti? Za da te dikhen leskiri emisija. Abe tu, manuša, le keda kerea to šau, ka kere lično to šau te dikhav tute. A gosti, ka le gostija, ama na te lum me gosti. E Severdžane, Sevgjule, kale, okole, tu da ka len. Okova i ka prezentirinen celo berš sa isto ka dikhav. Znači, nane adava. Na dengja o Devel, na dengja o Devel te kerav o jubilej, te dokažinav, za cela Makedonija sine te dokažinav so značinela te kere jubilej, hem sar kerela pe jubilej. Samo te dozvolina sine mangi država, ka dikhen sine me kolegija so ka aven sine, hem so ka prezentirina. Ali dobro, ka 40 berš. Jubileum 40 berš adžikera tu, nane but, 8 berš. Ka adžikera 35, panda 3 berš, panda 3 berš izde, neli, ali. Panda duj. Panda duj. E, a vaja da te, amen, a vaja. Ka trudina amen. Ako amare političari angleder da dikhle, na pomožinge, i adaleske palem ka phenav. Sar ola so na podržinena amende muzičaren, palem vakerava me amalenge da. Nijek ma te del podrška ko nijek političari, ko nijek akala nevladina organizacija so samo za sebe dikhena, em ništo na pomožinena ki kultura e romane muzičarenge. Amare romane muzičari na džanena so te roden, avena mande dosta me amal, pomožinava len. Vakerava lenge sar te roden pumare pravija, sar te keren, nek oven saste, avena, dava len me mišljenje, dava len me sa so valjani okova te keren le. Kerena li na kerena, adava tano lengoro. Ama mange so valjani, so okova te kera le jubilej, te ostvarina le, to okova sar so valjani. Znači, go nema to. Go nema. Inšala ka ovel, inšala ka ovel. Ajde, me bi dav tu prostor panda jekh duj, trin, pandž minutija, te šaj jekh apel dži ko amare Roma, savo apel bi delne o Ali Bajram amare Romenge. Na šunim so mangan te vakere. Akana dali šunea ma? Oja. Okej. Duj bukja, ili jekh ka vakerav. Dali ka šaj jekh apel te de prvo baši so mislinea bašo popis e Romengoro, soske akana avela popis, so trebela te potpiši, neli, te deklarina amen sar Roma. Jekh tikno apel ako šaj dži ko amare Roma. Ema dali te šaj zaključno lafi. Me ka vakerava akava. Sar mangena neka haljoven amare Roma, em amare političarja, ili bilo so ka dikhen o portali. Amen o Roma ki Makedonija sijam ka lav ko 100 procenti, ko procentija e manušen. I Makedonija te lelam taro Gostivar, em na upre dži ki Bitola te vakerav, dži ko Delčevo i tako dalje natamu. Amen sijam 30% vakeraja khoraja. Khorane Roma. Adala 30% nikad nane te pišinen pe Roma, pišinena pes khoraja. Ked isi len zori ko Roma, ovena Roma. Dujto, amare aškaliska Roma, so aškalije. Isto ola da, ola pišinena pes čhibane. Keda te lenge potrebno o Roma, akale kultura tane, keda lenge potrebno o romano glaso ili o pomoć, džana amen sijam Roma. Ola da 30% ule 60% našaljan. 30% isi amen, znači, gadžikano sektori te vakera, gadžikane Roma. E, akana lende ačhola nekoj podržinava i familija ke e Brankoskiri te vakera, e Zoraneskiri, pošto kola so džanaja gadžikane Roma, ola možda pišinena pe Roma, ama 90% isi gadžikane Roma, taro Sveti Nikole so džanava len, soske me but džanava taro akala manuša, taro javera bukja, kola so pišinena pes čisto gadže, bistrena ola da kaj tane Roma. I ko krajo ačhovaja 10% samo Roma so kola čisto amen pišinena. I vaker mange so te vakerav keda amen taro 100%, samo 10% sijam Roma ki Makedonija so pišinena. Dobro, ka trebalo nacionalno. Apsolutno, haljum tu, ka trebalo nacionalno svest amaro hari te bajrara le, ka trebalo te džana, znači, so gubinaja kalea, na so dobinaja, nego so gubinaja. But šužo lafi vakergja o Mensur Haliti ko akala nesave programe so sine, vakergja, nane o cili, ili na trebalo te puča amen, amen sar Roma so ka dobina akana akalestar, nego trebalo te džana so ka gubina, dokolku amen na prijavinaja amen ili na deklaririnaja amen Roma, adava značinela deka poviše ka našava. Znači, kova sa potikne, potikne, potikne i agjaar da nane nikad ko životo nešto te... Bujrum. Adava džanela le celo, em celo Makedonija, ama palem ka vakerav tuke, amen sijam asavki o Roma, nikad istina na vakeraja. Znači, mulo o manuš o Amdi Bajram, neka del le o dženeti. Možda mrzinela le sine nekoj, mrzinela le, možda na sine pismeno. O manuš but prosperinkergja amenge e Romenge angja ki Makedonija, sar manuša te prosperina ko bukjarne thana da, ko javera da thana, ko sa. O Rom sar mulo, znači muli i nacija totalno i romani. Amen sijam ko bukja e gadženca, kritikujnela amen o gadžo da, kritikujnela amen o čhibano da. O gadžo kritikujnela amen so našagja pi Makedonija, phenela tumen sien kriva, o čhibano na mangela amen, phenela podržinen e gadžen. Ačhiljam, znači, nikoj nigde. Amare romane političarja adava na dikhena le. Ola dikhena samo za svoj interes, em našagjam so sine amen direktorja, so sine amen ministera, so sine amen ko bare thana manuša, sa našagjam. Znači, na džanav tu kozom džanea na sijan akate, me pratinava kala bukja, sa našagjam zaradi lenge. Zaradi lenge, soske ola na mangena te oven jekh, amen sijam tikno narodo. Znači, me keda sijum sine ki partija e Šabanea, e Amdijaja, spojingjum len, za da te kera jekh bari partija, to spojisali ki Makedonija but bari partija, but bari partija sijam sine so uništingjam but, ama but da vrabotisali le, but da Roma ule direktora, but Roma ule ministera, but Roma khuvge ko bare pozicija. E akana, sar rumisali le akala bukja sa, o Šabani gelo ko aut, o Amdija mulo, akala amare političarja na džanava so kerge em dži kaj resle. Čhige pe ko gadžikane partie, nane len nisavo svoje ja. Sostar vakerav te džanava, sijum sine lenca razgovor, rodingjum len pomoć. Štom tu našti pomožinea. A mangea te vakere, me sijum filan, filan manušija ko baro than, tu nikoj ništo na sijan. Ake adava tano manda. Apsolutno, ali akava nane akana pučiba političko, nego akava tano pučiba jekh nacionalno. Znači, nacionalno svest te vazda amare Romenge, adaleske povikujnava me, a tu da but šukar vakergjan, povikujnaja zaedno, panda jekh puti te beša, hem te svesno akaleske. Znači, segjum me povikujnava. Amen dikhaja o televizija kola. Adala manuša, Štip, Kočani, te vakerav, Bitola, na džanav kotar. Ola tane sa e Romencar, ama keda avela o kala bukja popisija na džanava so, sa i tane khoraja. Znači, sa i tane khore. Trebela te oven iskrena em razumna, počmingje te han taro Roma maro. Taro Roma te han maro. Počmingje te sniminen romane bukja. Khorane mešiminen bukjenca. Neka oven svesna em neka pišinen pes kaj tane Roma. Adaja tani but bari nacija, koja so isi amen bajagi Roma, injum ke sar ka astare taro Gostivar pa sa na upre. Znači, but narodo tane. O Aškalije. Ako mislingja kaj tano čhivano, neka ol peske čhivano, ma te mešinel ko Roma ništo. Neka menel džibi faca soj tano kalo, neka ol parno. O gadžikane Roma, neka oven saste, palem ka phenav, duj trin familije so džanava len kaj pišinena pes kaj tane normalno Roma. Ama poviše, okola so na kerena da hič romane lafi, pišinena pe gadže, ko anav samo, na ka nje smerom. Ama neste. Adaleske tano te priberinen pe sarine, e akana i tani kampanja, te ikljon adala nevladine organizacije, te ikljon adala politička partije, ama nane len interes. Te džan te phiren, akana te funkcionirinen lengere partije, hem lengere nevladine organizacije, te džan te phenen e manušenge so te oven, em so te pišinen pes. Nadinava deka ka ovel amen, ka ovel amen, pa ka dikha. Ka dikha, ka dikha, znači, so ka ikljola akalestar sa. Ko seko slučaj, ali mange na ačhola ništo javer, nego iskreno te vakerav tuke, ov sasto, jekh baro ov sasto dži tute, so tu spodelindan, znači, to vreme, iako kratko vreme kontaktiringjum tu, odma prihvatingjan, akava mange jekh baro čest. O Allah, inšallah, neka nagradinel tu. Tu dea amenge, amen ka irana. Palem ka vakerav, dži tute, dži tute, dži tute, so rabotnikja te, so isi tute, so pomožina tu akava te kere. Prodolžin tuke te emisijencar, but šuže emisije, ka vikine političarja da, muzičarja da, sa so postojnela amende ko Roma, so isi manuša ko sa o vrednostija, vikin neka džanen o narodo e Romeske, em neka šunen sekole jekhe manušeske. Pozdravinava sa amare gledačen so dikhlja akaja emisija, so malko trpno sine amencar, podnesingja amen sa zajebancije, kola ti reče, mi reče, možda poviše kritike da sine, okova so dukhala ma vakergjum iskreno, nekaske uvek i istina mudarela e manušen, adava džanela pes, ali istina peske istina. Panda jekh puti odobor ka mandar pozdrav sarinenge, celo Evropa so dikhena akava, sa amare Roma. Me sigurno sijum deka na ka ovel akava posledno, ali soske palo nisavo vreme isi ma aver plani kote so ka keda po jekh duj trin pevačija, pa ka kera amenge jekh šuži trkalezna masa, ili te vakera verbalno trkalezna masa, kote ka beša amenge em ka kera amenge lafi muabeti, i adate pale ka povikujnav tut te džane samo. Nane problemi, me sijum phado sarinenge. Šundilo, isto agjaar keda avena sine manuša, ka lav to vreme te vakerav tuke ko me kolegija. Abe, ali, aj, mađa ko Ali Bajram, nane kaj to Ali Bajram, ov tano non stop ki Bugarija. Manuša phenena sar be, i palo jekh vreme keda arakhaja amen, be. Me aljum akava filan manuš, to prijateli muzičari vakergja na sijana kaj te kao ko. Znači, sa asavke dezinformacije. Dži dezinformacije posledno vreme šundilo Ali Bajram mulo. Šukir Devleske dživdo sijum, ake neka dikhen o narodo adava da, ma te keren dezinformacije glupava, adava tano najglupavo nešto ko životo. Ake adava. To e mange sasto, tuke te Verujnava, verujnava, keda neko kerela tu mulo ko dživdo tan, normalno deka nane sarinenge šukar. Ko seko slučaj, ali pana jekh puti jekh bari zahvala dži tute, tuke, te familijake, te čhaveske so pomožinda o tehničko te sredina le, znači, jekh baro pozdrav mandar bičhalava leske specijalno, hem dži ko dikhiba, amen ka dikha amen pale, sigurno. Pozdrav. A tuke sa najšukar ko to životo, hem ov sasto pale. Pa ka amen dikhutne, akaja sine, znači, pana jekh emisija taro Odova sijum me, amaro eminentno gosti sine avdive o gilavutno Ali Bajram, kova so ine amen adava šajipa, znači, te šuna lestar hari poviše. Tajsa povikujnava tumen ko isto broj te ova, znači, ka ovel amen jekh šuži religiozno programa, ki adaja religiozno programa, tajsa, znači, ka ovel amencar o ševo o Gjuner Abdula, kote so ka ikerel jekh šužo dersi, o dersi već tumenge tano poznato, muklo, znači, neli, ko socijalna mreže i o reklame, soj tano hakikati, marifeti, tarikati em šerijati. Sa akava, znači, tajsa ka obrazložinela amaro ševo, znači, ko akaja emisija. Adžikerava tumen tajsa, znači, ko isto vreme ko 8 sati oven amencar, dži togaš mangava tumenge sa najšukar em oven saste so delinden, znači, o video em so denden jekh šuže komentara. Dži togaš sa najšukar mangava tumenge, oven saste, pana bitin, prijatno. Be strong.